Pen ar khidat kedo-o pu pen longle kacheraiji aphan hako pen Kilivoi alangroi lapen isi havar amen kachelong-i Lurulangso alangroi tengpetsi langroi along kepali aphan akaprek ahorsi selam rong. Pinpur me Lurulangso ahavar along kedo Chephong Sajir arong asar Muniram Teron nangkethandun atengke, kedamtang arni laso alongle kethok kepangcheng ahut penta rong arat atum pen alangli Kamal Timung aphan langroi ketengpet abangphu aphan pudunlo. Bonta halaso ahut alangli kethakdun ke madu aphan ta pasungse pusi ningjelo. Laso atengsi rong asor atum ta ingsamrilo, seta non apor langroi ketengpet pen lang kepaliji aphan dong kethok ke asap sovet. Laso ajoine pen non penta longle kanglem theklonglo. Laso ateng kevangji barla ahut la-an sose longle kanglemji anparta tovar haihui anta kanglemdunji aphan angring thedung khangjanglo. La-anchot kali, lang kethe ahut ke Chephong Sajir arong arat chotle kesungji kali. Bonta halabangso Lurulangso ahavar arat amatsi thedung akesung kepho nangji asonsi angring dokoklo. Laso alam rong isi angbong tame chingki chethanlo seta kachekroi thekthedet ajok non abangke Municipal Board aron ateng penle pangsailo nang pusi hodaikoklo. Laso ateng kedamtang arni Diphu Municipal Board Chairman Ra Kro aphan chetongdamsi laso alam aputhak angton pen alangli than pachinilo. Aron ateng langroi aphan feet 20 ke-o tekangvek nangji. Laso along komatne jongsi patoite pen langroi along kacherai pulote Diphu Municipal Board atum aron ateng pen ketharle asai tame klempo pusi nangningjedun puta rong asar Muniram Teron pen pachinipon. Thaksi, dik ma rong amekar lo, lasi alanglitum ako thothu sita ketho ba pabihek, pabihek ni mulo, mecheng biri ahut ke netum rong asor sekali te bok trai rata siksak dopo. Lasi netum ta batai batai chingvai linlo, ta nungku ta chikrong theng mana, lasi netum matha ta lalo, ilitum nonke Diphu ke Municipal Board lo, lasi non la ward number 12, lata Municipal Board under lo, lasi netum matha dam ke upai rong ke. Asai jongje ke mo Municipal Board mate town committee aron ateng kali pabisar thurong lo pusi netum matha dam. Athe non ke netum chingvai linlo, jongsi chekro ke pulote, lasi aron do, Municipal Board aron do, lasi langroi pen ko-an kari nai ma la masa aron do, laso ateng kali latum le bisar alam legal pabisar nang pusi netum matha dam. Langroi aphrang kili ahor ke tengpetsi kaprek ahin anat lang kepaliji aphan adong tholo. Seta adong abang acher sovet ajok kevangji arni langroi lang kethe kangbak ahut adung arai malom kanglumji lapen tovar haihui anta kanahok kethedungji angring dokok puta alangli rong asar Teron asangho pen thanpon. Pinpur me laso langroi aphan athak anatthu ke Lurulangso pusi pulo. Seta aber an ke Lurulangso pusi pulo. Laso alangroi ajoine si Karbi Anglong angkang Lurulangso ahavar mate Lurulangso arong amen chelonglo. Laso alangroi aphan kepangthir-etji lapen alir alon kepiji aphan pusi mir ke-e pen chenglok kaprek kaprek asai tame rong arat atum pen klemlo. Seta non apor inut akhi adat kedo abangphu Komol Timung amethang aning kehang ateng longle kacheraiji aphan pu ajoine langroi teng pensi acherso adong alongsi palilo. Pinpur thumi alangli ke Karbi Anglong Autonomous Council EM Mongol Sing Timung adonlo puta birta long. Non kemanghu-meme alam abangke Lurulangso Chephong Sajir ke DMB kepalo ward 12 alongsi do. Laso asai tame Diphu Municipal Board arlo alongsi klanglo. Seta non amat Town and Country Planning anparta DMB atum penta thangmat kipudun mate kangsaidun avelang. Lason jongsi langdun dingbom pulote kevangjilang arni aningkanvang Diphu ahithi lang kanglum pen anparta akele si keliji asonsi angring dolo. DMB atum pen kelangdun kepangkrevi ajoine si Sonsuri alangroi Diphu alangroi ari tame monit atum hem chikimthiplo. Laso ajoine Diphu Inglong ahavar along kedo ahithi tame nonke aningkanvang ta lang kanglum pen jokdundedetlo. Kedamtang 2021 aningkan barla apor ahut kuti 60 sose atangka pen kaselam kasak pathu aklam tame lang inglum-etlo pusi ke-ongdung kacheroktok arat atum pen pherangke athengno ningje. News report, Karbi Anglong Live.